¿Y cuál va a ser la dinámica de hoy? Pues ahorita vamos a esperar a que salgan los de Gocha y el Famas tenía un juego planeado ahorita que nos diga qué onda. Sí. ¿Ya todos listos? Sí. ¿Alguien tiene dudas acerca de reglas de seguridad o algo en general? Ok, vamos a hacer los de uniforme negro contra todos los demás. Su misión va a ser capturarme a mí. Tienen 20 minutotes. A ver, ¿quién es el gallo? ¿Quién la avienta? ¿Tú? ¿Qué es? Granada. ¿Cómo la veo? Ahí está activa, ya nada más aviéntala. ¡Chingue, se lo quito! ¡Quítate, quítate, güey! Ya, faltones. Pero aquí ya es cuando podemos salir. Bueno, pues ganamos una y perdimos una. ¡Pues ese no es! ¡Ese no es!
¡Ese no, chavos!